أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. Añára yar agor ayator torof ek nozor di sai, take buzite añárattún asan ó. Zere niki Allahu Rabbul Izzote formadde, ó iman ainnóde manúic ókkol, tuáñra hoó, pak cisor bútottún zin aññí tuáñrare rizik diyí, ar tuáñra Allar cúkuriya adai goró. Tuáñra zodi ce hás íbar ebadot goróde óile. Tóile ayat íbat mazé Allah taalaye hoódde pak cis háibolla bóliyore. Yar elawa zaiyóre Allah taalaye háram goijjé dé kessú cisore ere zikir gorér. Toi arekkeda hotá buzí lowa foribó de añárattún, innama harramar sáte ze cis Allah taalaye háram goijjé, bas e sairgán cis háram de, en no, bolke yar elawa aró aró háram cis ókkol asé, yót mazé kuffare mucrikinor kessú háyalator modde mukabel Allah taalaye sairgán cisore zikir goijjé de. Kiyólla tarár bútore rewaj boni giyé goi kessú hálal januaroreyó mucrikin ókkole háram buli thári ki goríto? Ínore húrmotor sáte nisbot gorí estemalor mazé no anito. Tóile Allah taalaye hoódde háram to tuáñra goródde ín no, bolke háram óiye de e cis ín a, en hoiyóre Allah taalaye zikir gorér. Tóile añára sai. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. Bas íbaye tuáñrar uore háram goijjé de murda ar lou ar cúoror gusto ar uá cis, ze cisor uore Allar elawa oinno zonor nam lowa giyé. Toi ze niki mojbur, monmani goróiya yó no, ar hódottu aró bari zoiya yó no, toi ítar uore honó guná nai. Becók Allah maf gorí doiya beci meherban. Yáni Allah taalaye sirif murda, yáni mora cis, mora januar, ar lou, yáni siri siri dade lou íba, ar cúoror gusto, ar uá januar, ze januar niki gairullalla bóliyore nozor niyaz goré, ze honó cis Allar elawa oinno zonor razinamalla bóliyore zodi ce akidator sáte, zen niki mondirot, mazarot, astanot januar ókkol zora, endilla fol furut ókkol loiyore nozor niyaz córa, iín bekkúnore Allah taalaye ki hoiyé, وما أهل به لغير الله, ar uá cis ze cisor sáte gairullar nam lowa za, iín bekkúnore Allah taalaye háram goijjé. Lekin en uggúa manúic zibá niki mojbur, yáni háibolla honó kessú nai, ar íba honó nizor monmani goróiya yó no, ar hódottu aró baroiya yó no, yáni zeddúr mikdar íbaye háram cis ín háile íbar jan base, eddúr foijjonto hónor bade ar bec naháde, endila oddó óito gile, íbattún e háram cis ínor elawa honó cis nai háibolla, endilla mojbur manúic íbaye zodi ce e háram cis ín bokodor jan base de eddúr hádde óito gile, íballa bóliyore honó guná nai. Kiyólla hoilé becók Allah de íba maf gorí doinna ar meherban. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا. Becók uá manúic ókkol zetará cúfa uá cisore ze cis niki Allah taalaye nazel goijjé kitabottún, ar ítara e íbare hom kimot loiyóre besa kina goré. أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Ítara óiye de uá manúic ókkol ziíne niki nizor feçot mazé oin há de, Allah taalaye ítarar loiyóre ar kiyamotor din no matibóu, ar ítarare pakó no goríbou, ar ítaralla bóliyóre dardanak azab. Yáni becók uá manúic ókkol zetará niki Allah taalaye nazel goijjé de munazzal minas sama kitabor bútottún cúfa, yáni baáz ayatore boyan goré, baáz ayat cúfai féla, ar e ayat iínore taadil edde tahrif goríyore besa kina ókkol goré hom kimot loiyóre duniyawi faidalla bóliyóre. Tóile ítara duniyawi faida hádde no, bolke ítara jahannamor oin hádde, ar kiyamotor maçot mazeyó Allah taalaye ítarar loiyóre hotá yó no hoibóu, ar taráre pak saf no goríbou guná hátattún, ar tarálla bóliyóre dardanak azab. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. Iín óiye de uá manúic ókkol zetará niki hedayot loiyóre gumrahíre kine ar mogferot loiyóre azabore kine. Tóile ítara jahannamor oinorore hondilla bordac goríbou diya. Yáni uá manúic ókkol zetará niki e Kuranor mazé tahrif ókkol goré, iín óiye de uá manúic ziíne niki hedayot loiyóre gumrahíre kine, yáni ítara hedayotore dam no de, gumrahíre zeddúr dam de, ar mogferotor bodolat mazé zaiyóre azabore ektiyar goré, yáni azabor mustahek boni zagói, mogferotore ítara dam no de. Toi ítara jahannamore keéngorí bordac goríbou diya, yáni jahannamor mazé háilla ítarar kiyá basta óibo diya. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Yían e hotálla ya, becók Allah taalaye kitabore hókkor sáte nazel goijjé, ar uá manúic ókkol zetará niki ektelaf dhále kitabor mazé, mukhálefotor mazé ítara bicí dure neeli giyói. Yáni tarár uore azab aibóu de jahannamor e hotálla buli, kiyólla hoilé ítara hókkor sáte ze kitab Allah taalaye nazel goijjé, e kitab íbar mazé sirif ektelaf goijjé de no, bolke ítara e kitabor mukhálefotor mazé nizor nizor sazic ókkolor mazé, zidot mazé zaiyóre aró beca beci dure neeli giyé goi. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. Neki yián no de ki tuáñra nizor nizor cehera ókkolore Magrib edde Mocrik, yáni fuk fosímor torof firai don nan. Walekin neki óiye de ze neki Allar uore, akérotor dinor uore, ar fóricta ókkolor uore, ar endilla kitab, ar nobi ókkolor uore iman ane. وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. Ar mal, ze malor uore muhábbot ónor bawujudiyó rictadar, yáni koribi maincóre, ar yatim ókkol, ar miskin ókkol, ar musáfer ókkolore, ar sawal goróiya ókkolore, yáni hórat moni ókkolore de, ar gordonot mazé yó, yáni gulam azad gorát mazé mal hóroc goré. وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Ar nomazoré kayem goré, zokatoré adai goré, ar zettót mazé niki wada goré, e wadaré fura goré, ar lorair woktot, muckil woktot, ar tongodustir mazé sobor goré. Ítara óiye dé hása hotá hoó, yáni ítara óiye dé hása, ar ítara óiye dé muttaki ókkol. Yáni bálai yián no dé ki sirif ki gorá, Mogorib edde Mocrikor torof mutawajju ówa, ikká mayel ówa, bolke bálai óiye dé ze niki iman ane Allar uore, akérotor dinor uore, ar fírista ókkolor uore, ar kitabor uore, yáni Allar kitabor uore, ar nobi ókkolor uore, ar endilla muhábbotor bawujudiyó maloré koribi manúic ókkolóre dan goré, mal de, yetim ókkolóre, miskin ókkolóre, ar musáfer ókkolóre mal de, ar sówal goré ókkolóreyó, endilla gulam azad gorár mazé mal hóroc goré, mal de, ar nomazoré kayem goré, zokat de, ar wada goillé wada fura goré, ar sobor goré, tongodustir hálotot mazé, endilla muckil woktot mazé, ar lorair moidanot mazéyó, lorair woktot mazéyó. Ar ítara óiye dé ki hoó hása manúic, íin óiye dé porhézgar muttaki ókkol. Allah taalaye hása hotá hoiyé. Amin.